Tu ne te souviens pas du moment où c'est arrivé. C'était peut-être un mardi, ou un rêve. Mais un jour, tu t'es regardé dans le miroir, et rien n'a répondu. Pas de lumière dans les yeux. Pas de nom derrière les traits. Seulement un silence poli, comme un acteur qui attend sa réplique, sans jamais la recevoir. Il n'y avait pas de fracture sur la glace, mais elle saignait quand même. Tu as levé la main. Tu as souri comme on t'a appris. Mais ce sourire, ce n'était pas le tien. Il t'allait trop grand, comme un manteau d'adulte sur l'enfant que tu as abandonné trop tôt. Tu t'es rendu invisible en essayant d'être vu. Et ce vide-là, il ne criait pas. Il observait. Tu t'es demandé depuis combien de temps tu jouais ce rôle. Depuis quand tu dis ça va sans écouter ta propre voix. Depuis quand tu marches dans des pièces pleines de gens, sans jamais y entrer vraiment. Le monde t'a applaudi pour la personne que tu n'es pas. Et tu as appris à survivre en étant autre. Mais ce n'est pas une vie. C'est un exil qui sourit. Le miroir n'est pas brisé. C'est toi qui es absent. Et l'absence a appris à tenir debout. À parler, à séduire, à prouver. Mais elle ne sait pas pleurer. Et toi, tu as oublié comment on pleure quand personne ne regarde. Peut-être que tu n'as jamais été seul. Peut-être que tu as juste été entouré de personnes qui n'ont jamais su te voir. Et à force de n'être pas vu, tu as fini par disparaître à toi-même. Il y a cette petite voix, très loin, derrière les couches de gestes automatiques. Elle te demande. Est-ce que tu guéris, ou est-ce que tu camoufles ta disparition? Tu revis ses gestes, ses phrases, ses regards, comme un fantôme revisite la maison où il a oublié mourir. Chaque fois que tu parles, tu entends l'écho de celui que tu aurais pu devenir. Et ce miroir, maintenant, tu n'oses plus t'y approcher. Pas parce qu'il ment, mais parce qu'il te dirait la vérité, tu n'es plus là. Mais tu es là, n'est-ce pas? Encore. À écouter. À chercher un reflet dans un monde sans vitre. Tu ne sais pas ce que tu espères trouver. Mais tu continues. Parce qu'il y a une fissure. Là. Juste là. Et peut-être que ce n'est pas une blessure. Peut-être que c'est une porte. Tu portes un nom. Un nom qu'on t'a donné, et que tu as accepté sans protester. Mais parfois, dans le noir, ce nom te glisse des doigts. Tu le prononces intérieurement, et il sonne creux. Comme s'il appartenait à quelqu'un d'autre. Comme s'il s'était usé à force d'être porté par celui que tu n'as jamais été. Tu étais un enfant. Peut-être que tu l'as oublié. Pas l'âge, ni l'école, ni les anniversaires. Mais l'enfant. Celui qui respirait avec les yeux ouverts. Celui qui ne savait pas encore plaire pour mériter. Celui qui existait, sans demander la permission. Et puis un jour, quelque chose a basculé. Une porte s'est fermée. Pas une vraie porte, une autre. Une porte entre ton cœur et ta bouche. Entre ta vérité et ta sécurité. Et tu as compris, sans que personne ne te l'explique, que pour rester aimé, il fallait disparaître. Tu n'as pas crié. Tu t'es ajusté. Comme un fil qu'on tire jusqu'à ce qu'il ne reste plus qu'un nœud. Un jouet est resté sur le tapis. Tu ne t'en souviens pas, mais ton corps si. Il sait où tu as cessé d'être un enfant. Et il pleure encore, sans bruit, chaque fois que tu fais semblant. Ta voix est devenue utile. Ton sourire, stratégique. Ton regard, calibré pour ne jamais déranger. Tu es devenu performant, poli, attentif. Mais à l'intérieur, une pièce s'est vidée. Et dans cette pièce, ton nom a commencé à se briser. Il y avait ce moment, tu t'en rappelles peut-être. Une voix dans une autre pièce. Elle criait, mais pas ton nom. Jamais le tien. Tu étais là, mais tu n'étais pas vu. Et à force de ne pas être vu, tu t'es effacé de toi-même. Aujourd'hui, tu sais rire au bon moment. Répondre quand on t'appelle. Mais chaque réponse que tu donnes est un rappel silencieux de ce que tu as dû abandonner. Ton nom est devenu un costume. Tu le portes, mais il gratte. Et parfois, quand tu es seul, tu le retires, juste pour respirer. La honte est là. Pas pour ce que tu as fait, mais pour ce que tu es. Un être trop vaste pour l'image qu'on a exigée de toi. Tu t'es contracté pour rentrer dans le moule. Et ce faisant, tu t'es brisé en dedans. Tu es deux. Celui que le monde voit. Et celui qui regarde, depuis cette pièce vide, en silence. Et parfois, tu poses une main sur cette porte fermée depuis l'enfance. Tu n'oses pas l'ouvrir. Parce que tu sais que de l'autre côté, il n'y a pas seulement un souvenir. Il y a ta vie non vécue. Tu souris encore, parce qu'il le faut. Mais au fond de toi, quelque chose attend. Quelque chose qui porte ton vrai nom. Et ce nom, tu ne l'as jamais prononcé à haute voix. Tu vis. Oui, tu respires, tu travailles, tu réponds aux messages. Mais est-ce que tu vis vraiment? Ou est-ce que tu répètes une version de toi, apprise trop tôt, pour ne plus jamais déranger? Tu n'as jamais su où ça faisait vraiment mal. Pas exactement. C'était partout et nulle part à la fois. Pas une plaie. Pas un cri. Juste une fatigue. Une chute sans fin dans un corps debout. Tu disais que ça allait, parce que personne ne savait entendre autre chose. Et puis, à force,
Tu n'as plus su écouter toi-même. Tu as cherché dans les livres, les stages, les vidéos, les rituels. Tu as rempli des carnets. Fait des vœux à la lune. Récité des mantras que tu ne sentais pas. Chaque mot sacré était une couverture jetée sur un vide que tu n'osais pas regarder. Tu voulais guérir. Mais guérir quoi? Tu ne savais plus. Tu sentais juste que quelque chose en toi ne voulait plus continuer. Alors tu as fait comme tout le monde, tu as performé la réparation. Tu es devenu ton propre patient, ton propre médecin, ton propre gourou. Mais derrière les affirmations et les respirations profondes, la douleur restait intacte. Parce qu'elle ne voulait pas être soignée. Elle voulait être entendue. Il n'y avait pas de diagnostic. Rien que tu puisses nommer. Seulement une absence lourde, nichée entre deux battements de cœur. Comme une pièce en toi qui n'a jamais été éclairée. Et plus tu cherchais la lumière, plus tu fuyais ce qui demandait à être vu. Tu as confondu la guérison avec la perfection. Tu as pensé qu'être entier, c'était ne plus ressentir. Mais tu sens encore, n'est-ce pas? Ce vertige au réveil. Ce moment où tu regardes ta vie et tu te demandes quand elle a cessé de t'appartenir. Tu ne veux pas qu'on t'aime. Tu veux qu'on te voie. Sans penser. Sans sauver. Sans réparer. Tu veux qu'on s'assoie à côté de ta douleur, sans la fuir. Comme toi, tu n'as jamais su le faire. Et si cette douleur n'était pas un problème à résoudre? Et si elle était le seul endroit en toi qui disait encore la vérité? Tu as construit des temples autour de ton vide. Tu les as remplis d'encens et de promesses. Mais rien n'a changé. Parce qu'à l'intérieur, tu ne t'étais jamais arrêté. Tu courais encore. Tu ne voulais pas sentir. Tu voulais que ça s'arrête. Et c'est pour ça que ça continue. Tu ne peux pas réparer ce que tu refuses de rencontrer. Et ce que tu refuses de rencontrer, finit toujours par t'habiter. Tu sens cette pièce en toi, n'est-ce pas? Celle où tu n'es jamais entré. Celle qui contient le vrai dossier. Celui de ton âme. Pas les symptômes. Mais l'enfant caché derrière. Et si tu cessais d'essayer d'être bien? Et si tu t'asseyais là, dans cette pièce sombre, sans feu ni fenêtre? Juste pour l'écouter respirer. Peut-être que la vraie guérison, ce n'est pas d'éteindre l'ombre, mais d'apprendre à l'habiter. Tu veux guérir. Tu le jures. Chaque matin, chaque nuit, dans le creux d'un soupir que personne n'entend. Mais il y a cette voix. Silencieuse. Tranchante. Elle ne crie pas. Elle constate. Tu ne mérites pas la paix. Tu continues. Tu avances. Tu pratiques, tu purges, tu pries. Mais au fond, tu sais. Quelque chose en toi sabote chaque pas. Pas parce que tu ne veux pas changer, mais parce qu'une partie de toi croit que tu n'as pas le droit de le faire. Tu vis dans deux mondes. Celui de la volonté. Et celui du refus. Et c'est celui qui refuse, qui tient la clé. Il ne crache pas de feu. Il ne porte pas de chaîne. Il est plus subtil que ça. Il ressemble à une promesse jamais tenue. À une fidélité à la douleur, transmise comme un héritage sacré. Tu portes la voix de ceux qui t'ont élevé dans le silence. Tu portes la peur de leur trahison. Et une part de toi préférerait souffrir à jamais, plutôt que de les abandonner dans ton salut. Tu crois guérir pour toi. Mais en secret, tu restes pour eux. Par loyauté. Par amour déformé. Par habitude aussi. Et plus tu t'approches de la sortie, plus le gardien de ton enfer se dresse. Pas pour t'arrêter. Pour te rappeler que tu peux partir, mais que tu le paieras. Alors tu recules. Tu t'auto-sabotes. Tu prends des décisions qui te blessent. Tu choisis des relations qui t'effacent. Et tu nommes cela destin. Mais au fond, tu sais que c'est un pacte. Tu t'es construit autour de ta blessure. Elle est devenue ton abri. Ton feu dans le froid. Et la quitter, ce serait risquer de ne plus savoir qui tu es. Tu vis avec cette contradiction brûlante. Tu veux être libre. Mais ta liberté ressemblerait à une trahison. Tu ressens parfois une ouverture. Un instant de lumière, de paix, de douceur. Et aussitôt, la honte revient, te rappelant que ce n'est pas pour toi. Tu as appris à aimer la cage. Pas parce qu'elle est belle, mais parce qu'elle est familière. Et si tu t'en libérais, que resterait-il? Pas de mur. Pas de douleur. Juste toi. Nu. Fragile. Inconnu. Qui serais-tu sans ta blessure? Tu l'as portée si longtemps. Elle est ton nom dans l'obscurité. Ta preuve d'existence. Ta raison de rester. Et maintenant? Tu la regardes. Tu la sens. Elle tremble. Comme si, elle aussi, voulait être autre chose. Tu respires. Mais il n'y a pas d'air. Juste un espace. Suspendu. Comme si le monde retenait son souffle avec toi. Tu ne bouges plus. Pas parce que tu es figé, mais parce que tu n'as plus besoin d'aller ailleurs. Il n'y a rien à attendre. Rien à changer. Rien à nommer. C'est ici que le vide devient une présence. Pas un gouffre. Mais une matrice. Un ventre sombre et silencieux qui ne réclame rien. Tu pensais devoir toujours comprendre. Toujours avancer, briser, réparer.
Mais là, tout est immobile. Et ce n'est pas une punition. C'est une offrande. Tu fermes les yeux. Pas pour fuir. Mais pour voir autrement. Pour sentir ce qui ne parle pas. Ce qui ne brille pas. Ce qui n'attire personne. Et tu découvres que ce silence respire avec toi. Il te connaît. Pas ton nom, ni ton histoire. Mais ce battement nu sous ta peau. Ce frisson ancien. Ce que tu étais avant d'avoir un visage. Le vide te regarde. Non pas avec des yeux, mais avec une écoute qui ne juge rien. Et dans cette écoute, tu n'as plus besoin de devenir. Tu es. Tu n'es pas le héros de ton récit. Tu es le point avant la première phrase. Le souffle avant le cri. Le vide qui précède la naissance. Rien à prouver. Rien à défendre. Tu peux rester là. Encore. Et encore. Et encore. Et si guérir, c'était ne plus chercher à fuir l'instant présent? Tu ouvres les yeux dans un monde que tu ne reconnais plus. Pas parce qu'il a changé, mais parce que tu ne le regardes plus avec les mêmes blessures. Tout est plus calme. Pas lumineux, non. Mais vrai. Rugueux. Essentiel. Tu te tiens là, au milieu des cendres de ce que tu as été. Il n'y a plus rien à sauver. Et c'est ça, peut-être, la vraie délivrance. Tu n'as plus besoin de renaître en héros. Ni de reconstruire un personnage plus fort. Tu dis juste, en silence, assez. Assez de prétendre. Assez de courir. Assez de porter ce qui ne t'appartient plus. Les cendres sont encore chaudes sous tes pieds. Mais elles ne brûlent plus. Elles nourrissent. Comme si la fin avait toujours été une promesse. Tu avances lentement. Pas vers un but. Mais vers toi. Un toi que tu n'as jamais osé croire réel. Le miroir est encore là. Fissuré. Mais dans ses craquelures, tu vois un passage. Un seuil. Une invitation. Tu n'as plus peur de ton reflet. Parce qu'il ne te juge pas. Il ne cherche pas à être aimé. Il t'attend. Tu poses la main sur le verre. Et tu sens qu'il ne te renvoie plus une image, mais une mémoire. Une vérité que tu avais ensevelie sous des rôles trop lourds. Tu ne veux plus briller. Tu veux respirer. Tu veux dire oui à ce qui est, même quand ça tremble. Ton ancienne voix, celle qui accusait, qui doutait, qui exigeait, se tait peu à peu. Et dans ce silence, quelque chose murmure. Une autre voix. La tienne, peut-être. Ou celle que tu avais oubliée. Elle ne te pousse pas. Elle ne promet rien. Elle marche avec toi. Elle devient guide. Tu n'as pas besoin de comprendre où tu vas. Seulement de rester présent. Ici. Dans cette lente reconstruction. Tu pensais que la vérité ferait mal. Mais elle t'apaise. Parce qu'elle ne demande rien. Elle est. Comme une pierre. Comme une nuit sans vent. Tu ne guéris pas pour briller. Tu guéris pour être vrai. Et la vérité? C'est que tu n'as jamais été cassé. Seulement caché. Sous des couches de bruit, de devoir, de peur. Tu es resté là, tout ce temps. Silencieux. Comme une graine sous les ruines. Et maintenant que tout s'est effondré, tu peux enfin pousser. Pas vers le ciel. Mais vers l'intérieur. Tu avances? Non pas avec force. Mais avec tendresse. Et dans chaque pas, tu laisses derrière toi. Non ce que tu étais, mais ce que tu croyais devoir être. Tu redeviens humain. Et c'est ça, le miracle. Pas la lumière. Mais la terre. Tu sens d'abord une résistance. Une peur sourde. Comme un frisson qui ne vient pas du froid. Tu avances, pourtant. Tu ne sais pas si c'est le courage, ou la fin de la fuite. Il y a une porte. Pas vraiment visible, mais tu la reconnais. Tu l'as toujours évitée. Et maintenant, tu la touches. Elle s'ouvre sans bruit. Et tu entres. Là, dans ce lieu sans nom, elle t'attend. Ton ombre? Pas un monstre. Pas un démon. Mais une version de toi que tu avais trahi. Refoulée. Renfermée dans les caves de ton esprit. Tu veux reculer. Mais il est trop tard. Tu l'as appelée. Elle est venue. Et elle ne te juge pas. Elle te regarde avec une intensité que tu n'as jamais supportée. Parce qu'elle sait. Tout ce que tu as tenté d'enterrer. Chaque cri muet. Chaque désir déformé. Chaque masque que tu as collé à ton visage. Elle sait. Et elle reste. Tu veux négocier. Comprendre. Expliquer. Mais rien ne se parle ici. Ici, on ressent. Ici, on se dénude. Et dans ce silence, tu sens que quelque chose se défait. Pas une guerre. Pas une chute. Un retour. Tu tends la main. Elle fait de même. Et vos paumes se rencontrent. Feu et eau. Lumière et sang. Contraire, mais nés du même ventre. Ce n'est pas une victoire. C'est une union. Ton ego proteste encore, faiblement. Mais le soi, plus ancien, plus vaste, s'installe. Pas pour dominer. Mais pour réunir. Tu ne deviens pas meilleur. Tu deviens entier. L'ombre danse autour de toi. Et tu la suis. Pas en ennemi. En partenaire. Elle t'apprend une langue oubliée.
Celle des gestes refoulés. Des colères sacrées. Des fins interdites. Elle ne veut pas te détruire. Elle veut t'aimer. Mais pas comme la lumière aime, propre, visible, valorisée. Elle aime dans la chute, dans le chaos, dans l'obscur. Tu ressens un frisson nouveau. Pas de peur. Mais de reconnaissance. Tu comprends. Tu n'as jamais été en guerre contre elle. Tu étais en guerre contre toi-même, parce que tu l'avais laissée derrière. Maintenant, elle revient. Et dans son regard, tu lis ce que tu n'as jamais osé croire. Tu es aimable. Même dans l'ombre. Surtout dans l'ombre. Et si ton ombre t'aimait plus que ta lumière? Tu regardes ses yeux, et pour la première fois, tu ne cherches pas ce qu'il pense de toi. Tu ne veux plus convaincre, séduire, expliquer. Tu es là. Nu. Humain. Un peu tremblant. Tu as ôté le masque sans même t'en rendre compte. Et ce n'est pas une victoire. C'est une perte, douce. Tu n'as plus de stratégie. Les gestes te traversent sans calcul. Et, étrangement, tu ne sens plus le besoin de plaire. Seulement celui de partager. Les silences deviennent un abri. Un langage que personne ne t'a appris, mais que ton cœur connaît depuis toujours. Tu ne le remplis plus de bruit. Tu le laisses parler à ta place. Tu ne sais pas comment tu en es arrivé là. Peut-être était-ce l'épuisement. Ou la fin d'une illusion. Mais tu es tombé dans la vérité. Et elle t'a tenu dans ses bras. Pas pour te réparer. Mais pour t'accepter brisé, incomplet, vivant. Tu regardes l'autre. Pas comme un sauveur. Mais comme un compagnon de faille. Tu comprends enfin? On ne guérit pas seul. Mais on doit choisir d'être vu. Et être vu, c'est risquer de trembler. C'est laisser l'autre poser ses yeux sur ce que tu caches encore à toi-même. Tu sens ta gorge se nouer? Pas de peur. D'émotion. D'un trop-plein qu'aucune parole ne peut canaliser. Alors tu restes là. Dans ce regard. Et tu laisses l'amour venir. Pas l'amour des contes. Pas celui des films. L'amour maladroit, qui blesse parfois sans le vouloir. L'amour qui apprend. Qui échoue. Qui recommence. Tu tends la main, sans promesse. Tu ouvres ton cœur, sans garantie. Et tu dis, je suis là. Juste là. Ce n'est pas une déclaration. C'est une présence. Et l'autre comprend. Il n'a pas besoin de mots. Son souffle suffit. Sa vulnérabilité répond à la tienne. Vous ne vous guérissez pas. Vous vous accompagnez. Il n'y a pas de fin heureuse. Mais il y a un commencement honnête. Et ça, c'est peut-être plus sacré que tout. Tu ne veux plus être entier. Tu veux être réel. Et dans cette réalité, tu trouves enfin ce que tu cherchais. Un lieu pour aimer sans armure. Tu n'es pas guéri. Et peut-être que tu ne le seras jamais. Pas comme tu l'espérais. Pas de cette manière douce et finale qui ferme les blessures comme on ferme un livre. Tu respires encore avec cette fêlure dans la poitrine. Et pourtant, elle ne t'épuise plus comme avant. Elle te parle. Elle te montre un autre chemin, non pas vers la réparation, mais vers la vérité. Tu avances. Pas comme un héros triomphant. Mais comme un pèlerin fatigué, les mains vides, et le cœur prêt. Tu regardes ta propre douleur avec des yeux nouveaux. Non plus comme un problème à résoudre. Mais comme une invitation. Tu sens qu'il y a quelque chose dans cette ombre que tu refusais de voir. Quelque chose de brûlant. De sacré. Et si ta blessure n'était pas un obstacle, mais une direction? Tu l'as senti, n'est-ce pas? Cette étrange lumière au fond du vide. Ce feu discret qui survit même quand tout semble perdu. Tu ne guéris pas. Tu transmutes. Tu ne t'effaces pas. Tu deviens. Chaque larme a laissé une empreinte. Non sur ta peau, mais dans ta mémoire sacrée. Un signe que tu as traversé. Un tatouage invisible que seuls les éveillés reconnaissent. Tu t'agenouilles intérieurement. Pas pour te soumettre. Mais pour écouter. Il y a une voix. Elle ne vient pas de l'extérieur. Elle ne te dit pas ce que tu dois faire. Elle murmure. Continue. Même fendu. Continue. Même sans réponse. Car c'est là que tu vis vraiment. Dans ce tremblement. Dans cette incertitude. Tu pensais qu'un jour, tu serais entier. Mais l'entièreté, c'est peut-être l'acceptation de l'inachevé. Et si ce que tu crois manquer était en fait ce qui t'ouvre aux autres? Tu portes encore la faille. Mais elle ne te brise plus. Elle te façonne. Elle t'appelle. Et tu n'as plus peur de répondre. Pas avec des mots, mais avec ta présence. Tu es cette offrande. Pas malgré ta blessure. À cause d'elle. Le feu ne s'éteint pas. Il danse en toi. Tu n'as plus besoin de clore le cercle. Tu es prêt à marcher avec lui? Sans promesse? Sans finalité. Juste ce souffle. Ce pas. Ce feu. Tu regardes. Le miroir ne ment plus. Il ne renvoie plus l'image que tu voulais. Il te rend ce que tu es devenu. Pas un visage parfait. Mais un regard vivant. Tu es là. Pas entier. Pas réparé. Mais vivant. Et dans cette présence, quelque chose brûle doucement. Tu n'es pas guéri.
Mais tu es éveillé. Tu ne portes plus le masque de celui qui va bien. Tu portes ta vérité. Nu, fragile, intraitable. Il t'a fallu tomber pour voir. Il t'a fallu perdre pour ressentir. Et chaque éclat que tu pensais avoir abandonné est revenu se loger dans ton cœur comme une braise. Tu respires autrement maintenant. Moins vite. Moins pour fuir. Tu es devenu sanctuaire pour tes propres failles. Tu ne les caches plus. Tu les bénis. Car c'est là que le feu commence. Pas dans la victoire, mais dans l'acceptation radicale. Tu vis dans le paradoxe. Tu es blessé et porteur de lumière. La douleur ne t'a pas détruit. Elle t'a révélé. Comme si elle t'avait ouvert de l'intérieur, jusqu'à ce que l'amour puisse enfin entrer. Tu tombes encore parfois. Mais tu ne chutes plus dans l'oubli. Tu tombes en toi. Et c'est là que tu te retrouves. Même dans la nuit, tu sais que quelque chose veille. Quelque chose d'indestructible. C'est ça, le feu. Il n'a pas besoin d'être vu pour exister. Il n'a pas besoin d'être fort pour brûler. Il est là, dans tes silences. Dans tes gestes simples. Dans la manière dont tu restes. Quand tout en toi voudrait fuir. Tu pensais devoir guérir pour mériter l'amour. Mais c'est ta non-guérison qui t'a ouvert à lui. Tu t'es approché du centre. Non pas pour comprendre, mais pour t'agenouiller. Il n'y a pas de fin. Juste une offrande. Chaque jour. Chaque respiration. Tu vis avec la faille. Et à travers elle, tu laisses passer la lumière. Pas pour impressionner. Pas pour enseigner. Mais pour exister. Et peut-être que ça suffit. Peut-être que c'est ça. Le miracle discret. Tu ne portes plus ton passé comme un fardeau. Tu le portes comme un feu sacré. Et quand tu regardes le miroir, tu ne cherches plus à te réparer. Tu t'inclines devant ce que tu es devenu. La blessure ne disparaît pas. Elle devient feu sacré.